Malaysiar máze añárar Rohingyar somajor bútore ziín niki activist ókkol asé, activist hínor babute kessú hotábattiri onorár muúntu rakíyum. Toi onorá video ware saiba, sai baade añárar ziín niki activist ókkol añárálla ham gorér buli hoór, toi tarár hañsé foóñse faniriya. Toi aññí hoitó saiyum de foila sátot, zetará niki añárar Rohingyar somajolla, añárar Rohingyar bútottun activist ókkol goréra, nizor koumolla zeddúr fare heddúr hédmot gorédde riya. Toi ítarare hás gorí foila sátot beca beci cúkuriya. Tará nize yó pelariyan ói baade ar uggúa pelariyanolla tará hédmot gorédde yíanor máze taráre beca beci cúkuriya. Toi tará ziín ham gorér, bout bála ode héndilla ham ókkol gorédde asé. Rohingyalla bout faida foóñsai diyó asé. Fúañti fúañti kessú kessú ciz ókkol taráttuno sorhí zagói de asé, gollot ói zagói de asé, insán hísabe yían maf gorí diya za. Toi aññí uggúa Rohingya somajor fua hísabe añáttuno taráre kessú añár dilot asé de héndilla, aññí buzí de héndilla torika loi kessú taráre advice dibolla añáttuno hók asé hísabe, uggúa bái hísabe aññí taráre hoitó saiyum de báiyain ókkol, Malaysiar máze añára honókkan ham goríte añárattún hálot saiyóre gorá foribó. Zikka zodde híkka zuud diya foribó. Iín añárar Rohingyar bosón ókkol. Malaysiar hálot ehón gorom ói giyé goi. Rohingyar uore naforodi soler. Hétunor máze añára e decór taarif beci gorá foribó. E decóttar dilor bútore keéngorí ar motto gorí faijjum hoódde yíanor uore kucíc táa foribó. Aññí honókkan hotá hoóidde óile e decóttar maincé fosón goríbo né nofosón goríbo, cis yíanor uore hámaka fikir raká foribó. Toi yíanttún hoeddin age Julai macór, hán macór eri 29 taríkor din Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahim sábe ekkán statement diyé de asé, uggúa mojlisot. Mojlis íba óiye de uggúa Pakatan Harapan búror, mane ki, Anwar Ibrahim tarár party híbar búror uggúa mesuwe goré de, uggúa mitinor máze e hotágun hoiyé diya. 5000 Rohingyare foila sátot Bormar máze repatriate goríbolla buliyóre, wafes foóñsai dibolla buliyóre, Malaysia loiyóre, Bormar hókumot loiyóre razi óiye, hén hoiló. Hotá yíanor máze bout dhoilla mani asé. Yían honór wajá ki héndilla tuaitó sáddot gile bout dhoilla bodhoilla asé. Ar añára ki demak nai niya? Añára Rohingya beggúnottún, alhamdulillah, añára Rohingya beggúne tura mura buzí farir no niya? Añárare hámaka loi zaibó de né naki no loi zaibó de, hoódde cis yían añára beggúne buzí fari. Toi etolla ze zikkat buzíba buzó, hámaka loi zaibói héndilla hoiyóre buzíle buzó. No, no nizaibói, yían ekkán hotá endilla endilla, ekkán moksódor uore goijjé de, uggúa politikor uore goijjé de, hotá yían hoiyé de, héndilla buzíle buzó. Thaim ibát máze añára ehón decót di feraile ondilla de endilla de, iín ittán no hoiyó. Ehón añárattú hoó foribó de ki, Malaysiar Anwar Ibrahim ar Malaysiar government ókkol, ze tará añárar Rohingyar mosola yíanor uore dil demak diyóre ham gorér, toi añárare nizor decót wafes foóñsaibolla ham gorér, hítarare añára beca beci cúkuriya. Hén hoó foribó de. Añára ar motto decót zai fari fán goríyore tará ekkán añárare mouka milai der, héndilla hoó foribó diya. Kiyólla, tará saádde añára Bormát zaigói. Añára zodi Bormát zaibolla no saádde óite gile, añárar bútore bout dhoilla manúic asé. Hodúne zaito saibó, hodúne zaito no saibó. Aññí zaito saádde ítarar ulla yó no, zaito no saádde ítarar ulla no. Toi zar zar fáisala tete goré de, híyanor máze aññí honó nozor andaz gorí no fariyum. Aññí hoitó saiyum de ki, tuñí zoiya óileo, no zoiya óileo, tuñí ehón ze ekkán hóbor neille, híbar ulda no zaiyó. Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahimor torfóttu ze ekkán statement niyalaiyé, Bormar máze wafes foóñsai dibo de héndilla e Rohingya ókkolore, 5000 Rohingya ókkolore, híyanor ulda no zaiyó. Buzón niya? Bolke hóbor híyanore estekbal goríyore cúkuriya zano. Tóile tará buzí faribó de ki, Rohingya iín nizor decót zai faribó de, héndilla ekkána gorí hóbor fúinne mottor, sóna hondilla kúci óiye. Itará sóiyi nizor decót zoinna, añárar decór máze deri gorí toinna no, cis yíanore buzí faribó. Toi etolla añára dase kissú kissú cis hotáre hoói zana foré. Toi añárar uggúa bái, Meherumor ki hoóde, president Jafor Abdul Goni. Macállah, íba yó añárar Ruáingar somazolla beca beci ham goijjé, beca beci maitté, besara zeddúr fare eddúr eriya. Íbare honó gollot dóridde noó. Tarfore yó kissú kissú ciz íbattún insán hísabe lori zagói. Muúmikká endilla statementor babute fikir goríbolla buliyóre añí íbare ekkána gorí batalai dibolla sair. Toi añár video wá meherbani gorí híba foijjonto foóñse fán, onora beggúne modot gorí share gorí diyó. Añár bái híbattún, endilla Ruáingga ókkolóre nizor decót dibar babute, ze ekkán hotá soler, yíanor mazé agree ón saá. Endilla buzír. Becók híbaye hoiyé de yíano sóiyi, luwa za yían. Borma amar noó. Ehón loizaile keén keén óibo hoódde endilla mosola boóut óit fare. Tarfore yó ehón loizaibó de noó bazi ól. Toi ehón honó boitta loizok no loizok íba fisé óibo. Malaysiar maincé saádde añáráre héçe di félaibolla. Etolla añára hítara saádde yíanor uore kúci zahér gorí. Buzón niya? Héndilla goillé tará añáráre dei faribó de uá. Ehón hondilla gorom ói giyé goi. Añárar bái Jafor Abdul Gonir statement, uggúa interview statement íba faiyóre Malaysiar manúic. Te yíanolla buli hoitó saidde riya. Video lamba ói zargói mor bái enekkol. Te añí eddúr mazé stop di. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.